Bonjour mes amis, bienvenue dans notre chaîne Éco-Comptabilité. Alors, اليوم غادي نشوفوا le cours ديال la mercatique, cours ديال deuxième année gestion comptable et économie. Et غادي نشوفوا aujourd'hui la politique du produit, يعني سياسة المنتوج. Notion de produit. Le produit est un bien, vêtement, voiture, au service transport, visite médicale, vendu par une entreprise sous un nom qui peut révéler ou caractériser son état et sa qualité. هنا تيقول لي ان لو برودوي يعني لو برودوي هو واحد المنتوج يعني كوربوريل بحال لي فيتمون فواتور شي حاجه توشابل او سيرفيس يعني الخدمات لي ترونسبور فيزيت ميديكال فوندو بار اون انتربريز يعني الشركه هي اللي كتبيع هذا المنتوج سو ان نون هذاك المنتوج كيكون عنده واحد لو نون اللي كيعطيه لا كاليتي ديالو او بيان كيعكس الحاله ديالو باغ اكزومبل انا كنبيع لي فواتور هذيك الفواتور راه كنعطيها واحد لو نون باش نبيعها في لو مارشي ديالي. C'est la réponse de l'entreprise aux besoins des consommateurs et la diversité des produits correspond à la diversité des besoins. Le produit est donc un élément essentiel ou bien fondamental pour la réussite de l'entreprise. كيبغي يقول لي هنا ان l'entreprise هي اللي كتجاوب على الاحتياجات ديال les consommateurs. Par exemple, انا عندي واحد la partie ديال les consommateurs باغيين يشريو les pantalons en noir. Donc انا كنصنع هذوك les pantalons en noir وكنبيعهم ليهم. Donc هذاك الاحتياج ديالهم ديال les pantalons انا j'ai pu le remplir بهذيك les pantalons noirs. قال لي هنا le choix d'un produit par une entreprise est défini est revu et réorienté en fonction d'une nouvelle tendance du marché, l'extension, rétrécissement, des besoins et attentes des clients, des stratégies de la concurrence, l'innovation. دونك سولون هاد لا بارتي هو ان باش نختار واحد لو برودوي خاصني اول حاجه نشوف لو مارشي نشوف باغ اكزومبل انا باغي نبيع لي سمارت فون غنشوف لي سمارت فون اللي كاينين في لو مارشي غنشوف فين وصلت لا تكنولوجي ما يمكنش انا باغي نبيع لو سمارت فون ونبيع واحد لو سمارت فون ديجا الى ديجا اللي ديجا اوبسولو يعني قديم بزاف ونبيعو نخرجوا للمارشي يعني ما غاديش يتباع ليا ولا نبيع واحد لا فواتور اللي ديال الفابريكاسيون ديال واحد لا فواتور اللي هي ديجا ديمودات ونبيعها أنا في لو مارشي وهذيك لا كليونتيل أو بيان لي كونسوماتور ما غاديش يشريو من عندي هذيك لا فواتور حيت هي ديجا ديمودات. دونك أنا أول حاجة خصني نشوف هما لي طوندونس يعني لاكتواليتي أو بيان لو مارشي ونشوف لا كونكورونس يعني لي كونكورونس شنو كاين في لو مارشي اكزاكتومون. Alors, غادي نشوفوا دابا les caractéristiques du produit. Selon son type, le produit est accompli de multiples services intrinsèques ou ajoutés comme moyen de différenciation par rapport à la concurrence. C'est ce qui constitue ses caractéristiques propres. Donc, le produit باش يكون différent par rapport au concurrent, خاص يكون عنده واحد الconditionnement différent, واحد l'emballage différent, واحد le design différent, ou la marque ديالي تكون différent par rapport au concurrent. أول حاجة le conditionnement. Si le contenant du produit est constitué l'unité de vente en détail, première enveloppe du produit. Elle permet de se démarquer de la concurrence et de se positionner. Par exemple, أنا كنبيع les boissons, donc أنا باش ندير هادوك les boissons ندير ليهم الكونديسيونمون غادي ناخذ واحد 20 boissons غادي نديرهم في واحد الكارطون وهذيك الكارطون غادي نسدها وغندير فيها لومبالاج او بيان غندير فيها لا مارك ديال لا سوسيتي او كنبيعها. Tenir l'emballage assure une protection supplémentaire du produit, facilite la manutention, le transport, le stockage. Donc, l'emballage هو اللي تيكون اللي كيحمي le produit. Donc, أنا كنبيع les jus d'orange باش نبيع les jus d'orange خاصني bien sûr des bouteilles. Donc, هذوك les bouteilles, il s'agit de l'emballage اللي كيحمي le produit. Ou bien كنبيع واحد لي بواسون هذوك لي بواسون خاصهم لومبالاج باش يحميو les produits. Donc assure une protection supplémentaire de produits, facilite la manutention, transport يعني حتى en moyen au cas où انا بغيت ندير le transport. Donc هذاك البرودوي ما كيخسرش علاش حيت il est bien emballé. Donc هنا le conditionnement et emballage packaging sont en quelque sorte la carte visite du produit, un des moyens de communication commerciale produit média. كيقول لي هنا ان لو كونديسيونمون يعني اللي كيجمع ليا لي برودوي ولومبالاج اللي تيكون في شاك برودوي يعني اللي كان امبالي بيه لو برودوي كيعطيو واحد يعني هما اون موين دو بوبليكاسيون ديال لو نون لا سوسيتي. يعني انا باش ندير لا بوبليسيتي ديال لا سوسيتي راه جوست il suffit de faire un bon conditionnement ou un bon
emballage باش نبين le nom ديال la société ou le sigle ديال la société وباش يبقى معروف عند les consommateurs. Le conditionnement est un support de communication يعني واحد moyen ديال التواصل entre le produit et le client vendeur silencieux. يعني انا هذاك le produit فاش غادي يبدا يتباع les clients وغادي يكون bien emballé وهذاك l'emballage غادي يكون attirant يعني بزاف ديال les consommateurs ils vont venir chez moi. هنا la stylique ou bien le design. Le design, l'intégration de l'esthétique dans la création du produit, de l'emballage et du conditionnement pour transmettre une belle image du produit auprès du client. Donc انا هاد l'emballage و هاد le conditionnement راه كيكون فيهم هاد le design باش نبيع انا par exemple كنبيع les boissons كيف قلنا ou bien les parfums راه خصني نعزل واحد les couleurs اللي غيكونوا attirants واحد le sigle اللي غادي يكون attirant اللي غادي attirer la client vers le produit. Elle met l'accent sur l'impact à la fois fonctionnel et esthétique du produit et de ses composants afin de susciter l'achat. يعني كتحاول ما أمكن أنك تجعل أن هذاك الكونسوماتور يجي عندك بهذا لو ديزاين ديال لا سوسيتي. La marque, style verbal ou figuratif. Il intègre deux fonctions. Une de différenciation des produits et une de fidélisation de la clientèle. La marque est à la fois le nom, يعني la marque هو le nom, le terme, le signe, la couleur. يعني la marque راه كيجمع فيها بزاف ديال الحوايج ما كتجمعش فيها juste le nom. راه هو le nom de la société, le terme, le signe, la couleur ou une combinaison de ces clients, de ces éléments permettant de reconnaître les biens et services de l'entreprise. Le choix d'une marque une étape importante car il conditionne la notoriété يعني الشهرة يعني la marque هي الشهرة. par exemple أنا باغي نشري كتسول واحد السيد باغي يشري واحد السبادري دونك هو une fois تيقول لك اديداس راه bien sûr اديداس parmi les meilleures sociétés mondiales donc كتبان لك ان هذيك السوسيتي عندها واحد لا نوتوريتي عندها واحد لا ريبوتاسيون في لو مارشي. لا كاليتي وكتبيع واحد برودوي دو كاليتي d'une fabrication permet de renforcer l'image du produit. donc انا باش نبيع واحد لو برودوي دو كاليتي بيان سور ان هذاك الكليان هذاك لو كليون اللي غادي يشري من عندي راه بيان سور غادي يمشي عند واحد لو كليون اخر غيقول لي انا شريت واحد بون مارك مع هاد لا سوسيتي هذاك لو كليون il va apporter d'autres clients. غادي نمشيو لا gamme. Qu'est-ce que ça veut dire la gamme? Alors c'est une réponse à la segmentation en commercialisant plusieurs produits similaires mais avec des composants, des conditionnements ou des présentations différents. L'étendue de la gamme est constituée par l'ensemble des produits de la même famille produits Johnson. On parle de la profondeur de la gamme pour désigner le nombre de produits distincts d'une ligne. Alors, shampoing naturel à la camomille et de la largeur de gamme pour spécifier le nombre des lignes, modèles de produits de la gamme. Donc, on a shampoing lait pour le corps, talc, savon, eau de colonne. Donc, on a la gamme, qu'est-ce que ça veut dire? On a par exemple, les téléphones. Alors, bien sûr, انا في هذوك لو سيغمون ديالي راه عندي بزاف ديال لا غام عندي موين غام عندي الهوت غام وعندي الباد غام دونك انا عندي الباد غام راه كنبيع لهم لي تليفون ديال 1500 جوسكا 2500 درهم وعندي الموين غام اللي كنبيع لهم لي تليفون ما بين 3000 درهم جوسكا 5000 درهم وعندي الهوت غام اللي كنبيع لهم لي تليفون ما بين 5000 درهم جوسكا 15000 درهم. سي باراي بور لي فواتور. لي فواتور كاينين لي فواتور دو لوكس يعني الهوت غام يعني انا عندي في لو سيغمون ديالي او بيان في لو مارشي ديالي عندي لا غام اللي كنبيع ليهم الفيراري ومازيراتشي وعندي لا غام اللي كنبيع ليهم داسيا او بيان بيجو يعني موين اي باد غام. La structure de la gamme repose principalement sur la notion du prix. يعني أنا كل ما طلع le prix على كل ما كيكون الهوت gamme كل ما هبط le prix كيكون moyen et moins que ça. Et de la qualité de produit. À ce niveau, on distingue le bas de gamme يعني أقل يعني كنبيع الباد gamme يعني كنبيع لهم prix bas qualité moyen يعني ما كنبيعش واحد qualité طالعة permet de réaliser ces économies d'échelle. Le milieu de gamme يعني النص يعني كنبيع لهم واحد segment plus large du marché par rapport à la qualité-prix. haut de gamme يعني أكبر يعني يعني اللي كنبيع لهم une bonne qualité avec un bon prix rapport qualité-prix élevé. Diffusion
restreinte visant généralement des consommateurs à fort pouvoir d'achat. يعني هادوك اللي كيكونوا فوق de gamme كيكون عندهم واحد fort pouvoir d'achat. Par exemple باغي يشري فيراري راه bien sûr غادي يدير واحد la commande باش يشري فيراري. Alors غادي نشوفوا دابا la notion de cycle de vie de produit. يعني comment il vit le produit pendant sa vie. قال لي هنا les produits comme les humains naissent, grandissent, deviennent adultes, puis déclinent et meurent. يعني هنا البرودوي كيتزاد وكيكبر كيولي adulte يعني كيوصل لواحد الفترة ديال النضج puis il décline et meurt puis كيعرف واحد la chute et كيموت. Leur espérance de vie, qui correspond à la période pendant laquelle ils seront vendus, dépend de plusieurs facteurs, notamment du changement de besoins de consommateurs, des progrès techniques ou l'apparition de produits concurrents. يعني أنا كيقول لي هنا البرودوي مني كيعرف واحد لا شوت ou bien كيتغير ليه لو سيكل دو في ديالو راه بسبب العديد من العوامل منها لو شونجمون دو بوزوان دو كونسوماتور يعني ان هذيك لا كليونتيل ديالي كتبدل البوزوان ديالها ما كيبقاوش باغيين هذاك لو برودوي او بيان البروغري تكنيك يعني ان كاين واحد التطور تكنولوجي او لاباريسيون دان برودوي كونكيرون ولا انا كنبيع واحد لو برودوي وخرج واحد الكونكيرون ديالي خرج نفس لو برودوي بلي كاليتي بلي فور افيك ان بري بلو با دونك انا لو برودوي ديالي ما غاديش نقدر نبيعو. Le cycle de vie de produit est donc fonction de chiffre d'affaires résultant de la vente de ce produit. Il se décompose théoriquement en 4 étapes. يعني هنا le cycle de vie ديال البرودوي راه كيرتبط بالشيفر دافير يعني المدخول اللي كتدخل الشركه في هذاك لو برودوي. اول فاز يعني هنا عندنا 4 فاز ديال لا في دو برودوي با فورسيمون كيكونوا هاد لي 4 فاز مي اون جينيرال كيكونوا في لي برودوي فور. Donc, on a la phase de lancement. La phase de lancement, يعني هنا le produit il vient juste de se lancer sur le marché. أول حاجة l'apparition de produits sur le marché. ملي كيتلانس le produit sur le marché, alors bien sûr le coût de production كيكون طالع يعني أنا باش نتجتو كيكون le produit طالع عليا بزاف. فيه الماin d'œuvre فيه les produits semi-finis par exemple فيه les achats فيه les frais etc. L'importance des dépenses promotionnelles et commerciales, faible niveau de vente, bénéfice réduit voire négatif يعني أنا une fois كنلونسي le produit راه bien sûr ما غاديش يشبع ليا مزيان حيت ما كيكونش معروف في le marché. Cependant cette phase se caractérise aussi par une faible concurrence et un prix de vente élevé. يعني أنا une fois كنلونسي le produit راه ما كيكونوش عندي لي concurrence علاش حيت le produit ما تيكونش معروف وأنا ما يمكنش ليا أنني اللي كنلونسي le produit وغادي نلونسيه بواحد البري دبا يعني خاصني ندير له واحد البري اللي يكون معقول في le marché. La phase de croissance يعني le produit il vient de se croître يعني كيتطور يعني كيطلع في la catégorie ديالو. Accélération des ventes du produit témoignant de la diffusion du produit auprès des consommateurs يعني هنا le produit il commence à accélérer علاش حيت le produit il commence à avoir ou bien à se démarquer ما بين les consommateurs يعني les consommateurs بداو تيعرفوا les produits. C'est dans cette phase que peuvent être lancées des extensions de la gamme de produits pour occuper l'ensemble du marché visé. Les économies d'échelle liées à l'augmentation des volumes de produits permettant à l'entreprise de dégager des bénéfices. يعني أنا مني كان برودوي كتعرف في المارشي هذيك لا gamme ديالي راه نقدر نديفيرسيفيها ونقدر نزيد فيها. باغ اكزومبل كنبيع لي smartphones راه نقدر نخرج d'autres smartphones اللي تيكونوا avec un prix bas و qualité moyen ونبيعهم في هذيك لا gamme. ولا نخرج des montres يعني sous le nom ديال la société ونبيعهم مع هادوك les smartphones ديالي. La phase de maturité. Le taux de croissance faible يعني le produit هنا في فترة النضج ديالو le taux de croissance faible voire nul يعني البرودوي ما بقاش ايفولوي علاش حيت وصل ستاغنا في واحد لا في هاد لا فاز ديال الكرواسونس من بعد الكرواسونس يعني la maturité témoignant le fait que le produit a atteint son niveau maximum de pénétration de marché يعني أن le produit il a bien pénétré le marché يعني وصل لواحد لا فاز اللي ما يقدرش يزيد يتطور فيها. Il convient à l'entreprise à travers sa politique commerciale de contrer la concurrence en maintenant la part de marché de l'entreprise, ce qui contribue à accroître le niveau des budgets de services mercatiques. Donc هنا l'entreprise باش تحافظ على لا بار ديالها في المارشي شنو خاصها دير هو انها خاصها تطور لا بوليتيك كوميرسيال ديالها يعني سواء دير دي بوين دو فونت تطور لي بوين دو فونت ديالها باش البرودوي يزيد ايفولوي في المارشي
اللي شاده لا société. La phase de déclin يعني la phase يعني le produit غادي يموت à mesure que les ventes d'un produit diminuent يعني باعتبار أن المبيعات نقصوا certaines firmes se retirent de marché يعني الشركات ملي البرودوي ديالها كيخرج يعني كيهبط من في لو مارشي يعني المبيعات كيقلالو لا سوسيتي تقدر تخرج من لو مارشي. Celles qui restent ont tendance de réduire leur gamme. Ils cessent de vendre au segment et circuits marginaux, réduisant le budget promotionnel et peuvent également baisser les prix afin que la demande ne tombe encore plus bas. L'objectif est de maintenir l'attrait éventuel de la marque pour préparer le lancement de produits de remplacement. هنا بغا يقول لي ان البرودوي ملي كيقرب يموت راه نقدر ان هذيك لاغام باغ اكزومبل انا عندي واحد لاغام شاد 50% نقدر انني نهبطها ل 25% ونقص لي سيركوي يعني لي سيركوي دو ديستريبيسيون نقصهم يعني ما نبقاش ندير واحد لو سيركوي لون ونغيدوي بيان سور ملي كنقص من لاغام ديالي راه غنقص من البيدجي ديالي دونك انا باش نمهد انني ندير واحد البرودوي جديد يعني اون اتوندون لونسي واحد البرودوي جديد اللي غادي عاوتاني يبدا ليا من لا فاز ديال لو لونسمون اي انسي دو سويت. دونك هنا continuer à vendre d'un produit déclin finit cependant par coûter très cher. Donc أنا مني كنبقى نبيع في واحد لو برودوي اللي ديجا هو في واحد الفترة ديال لو ديكلان يعني الموت دونك أنا كان كيكونوا عندي لي شارج بزاف وحتى لي فونت ما تيبقاوش عندي دونك كتولي عندي خسارة في هذاك لو برودوي. Cela veut dire que la société de préférence أنها تخرج هذاك لو برودوي من لو مارشي وتدخل واحد لو برودوي remplacement لهذاك لو برودوي avec des qualités bien sûr développées. Certains produits ont un cycle de vie long, plusieurs années. D'autres haute technologie par exemple ont un cycle de vie court, quelques mois. يعني كاينين دي برودوي اللي تيكون عندهم واحد لو cycle de vie très long وكاين دي زوتر اللي كيكون عندهم واحد لو cycle de vie très court. علاش؟ ليفوليسيون تكنولوجيك يعني ان ليفوليسيون كتخلي ان داك لو برودوي ما كيعيش بزاف. دونك غادي نشوفوا هنايا لو لونسمون كيكون في لابارتي الاولى كتجي الكرواسونس يعني برودوي اون كور ديفوليسيون لا ماتوريتي لو برودوي وصل واحد المرحله ديال النضج يعني هنايا لا سوسيتي كترياليزي واحد لا كرواسونس كترياليزي واحد لا بارتي دو فونت تري امبورطون هي ولا بارتي كرواسونس ابري كتجي لا بارتي ديكلان يعني لا سوسيتي كومونس ا ديمينوي لو شيفر دافير يعني المبيعات كينقصوا لا غام ما كتبقاش كبيره اي ابري مور دو برودوي يعني le produit déjà il est plus acceptable sur le marché donc la société doit faire un produit remplacement sur le marché ou qui change le produit من le marché.